Esta mañana venía hacia el trabajo y el llavero me iba haciendo un ruido constante, chichín, chichín, chichín. Y al rato digo, Pedro reacciona, he metido el llavero en el bolsillo y ha dejado de hacer ruido. Normal, ¿verdad? Una tontería tan grande como esa me ha recordado un texto que encontramos en Santiago, donde dice que el que sabe hacer lo correcto y no lo practica, le cuenta como pecado. Yo no voy a entrar ahora en el juego de moralizar a la gente, de decir, bueno, si sabes lo que está bien, lo que está mal, Dios va, etcétera. No, es algo mucho más práctico que todo eso. Hay veces en la vida que hay situaciones que nos molestan, que nos hacen daño. Somos conscientes de ello, pero no hacemos nada por cambiar esa situación. Hay una cosa correcta de hacer y no lo hacemos, y eso nos cuenta como algo malo, negativo para nosotros mismos. Imagínate hasta qué punto aparente teología te sirve para la vida diaria. Identifica qué son las cosas que hay en tu vida que no te gustan y haz algo por cambiarlas.